wa bi'tibari adadin malfufu au mafruqu au taswiyatun jam'un ra'au. Dan dengan i'tibar adat itu malfuf atau mafruq atau taswiyah atau jamak ra'au. Melihat oleh mereka itu bentuk kesempurna bait ke buka ra'au nyan akmala bihil bait. Makna ra'au alimah berarti gedepu oleh mereka itu ulama bayan. Jadi dalam istilah ulama bayan, pembahagian tasbih yang gebunan malfuf, mafruq, taswiyah, jamak. Nyan buat boh pembahagiannya dengan ta'itibar adat, yaitu adat musyabbah atau adat musyabbah bih. Aqulu ulungkeun terbagi tasbih dengan itibar ta'addud dua boh tarafnya musyabbah dan musyabbah bih kepada malfuf, dan dianya malfuf bahwa didatangkan pada kali pertama dengan beberapa musyabbah atau jalan ataf atau lainnya ataf, kemudian baru didatangkan dengan musyabbah bih kadzalika atau jalan ataf ataupun selain ataf. Jadi tasbih padumboh yang pertama ile disebut musyabbah aja mu padumboh pamali leboh musyabbah untuk baru gepegat leboh musyabbah bih. Jadi pamaji musyabbah bih yang pertama ke musyabbah yang pertama, yang kedua bagi yang kedua, yang gele bagi yang gele. Jadi yang kena pegah disebut musyabbah matu-atu ile leboh atau petboh atau limong boh. Lenyan baru disebut musyabbah bih limong boh. Satu untuk satu, ya, masing-masing satu daripada musyabbah untuk saboh daripada musyabbah bih. Nyan gebuhnan tasbih malfuf. Contoh lagi kunnya pensyair pada gewasaf fi wasfil uqabi bi kasratis tiadi tuyur, pada gesifat burung elang dengan banyak memburu dicim. Kena begah kleung letat idrob dicim. Puyang na behidroi puo mendur mohis. Kepegat untuk kepegah letat diburu dicim le kleung gekeun ka'anna qulubat tayri rutaban wa yabisan ladai wa krihal ainabu wal hasyaful bali. Seolah-olah hati dicim hal keadaan mentah dan kering di sisi sarangnya elang itu boh anggur dan boh kurma yang kabruk. Jadi kleung letat ipaju di drop dicim, mungkin hati hanai paju sehingga menyedajak baumpung kleung nyan hati dicim lain inan yang mentang baru mentang mentah yang katu kamu tu perut kah. Ya, ni kena begah dumnan le di drop dicim le kleung. Jadi yang keserupakan jino adalah hati dicim basah ataupun mentah dan hati dicim tu dengan boh anggur dan boh kurma tu. Jadi punya inap bukan anggurnya mandang udip. Jadi hati dicim udip lagi boh anggur udip. Hati dicim yang katu lagi boh kurma yang katu yang kabru. Jadi dua boh musyabbah, dua boh musyabbah bih. Jadi yang jadi ke musyabbah adalah hati dicim rutab saboh yabis saboh. Yang jadi ke musyabbah bih boh anggur udip saboh, boh kurma yang katu saboh. Nyan gekeun tasbih malfuf. Subiha diserupakan tariyu yang manteng mentah daripada hati dicim dengan buah inap, dan yang katu daripadanya hati dicim dengan buah kurma yang kabru. Habis wa ila mafrukin, dan gebagi lom tasbih kepada
mafruk, buno malfuf. Nyo mafruk, dianya mafruk bahwa didatangkan dengan musyabbah dan dengan musyabbah bih, kemudian yang lain dan yang lain. Menyabuno ge ikut aja musyabbah ilem badumbo, henteu baru disebut musyabbah bih. Menya mafruk kan lagi nyan, musyabbah bih, musyabbah bih, musyabbah bih. Jadi langsung aja leuh musyabbah langsung musyabbah bih. Cuman karena matu-atu tasbih tru medua leh peut boh gekeun tasbihnya tasbih mafruk. Jadi mafruk jih karena asing-asing leuh saboh baru itamong dalam tasbih yang kedua, leuhnyan baru itamong dalam tasbih yang keleh. Beda dengan puno. Musyabbah. Alnyan baru musyabbah bih. Jadi menyamudih gekeun malfuf, menyamuno gekeun mafruk. Mafruk bahwa didatangkan dengan musyabbah dan musyabbah bih. Kemudian akhar dan akhar, artinya musyabbah lom dan musyabbah bih lom. Contoh lagi ke syair, an-nasru miskun wal wujuhu dana niru wa atraful akafi anmu. Nyan dana nir nyan lagi je ha, lagi nusirna iliko nah, nusirna kalau dalam sebuah kalimat tapi gepisah ha. Lampitnya nusir. Nah kedih. Pulang na law orang iliko. Dakiral mau Sahih Syamir wala tadzal dakiral mau Tifanisya. Padahal mau ti. Jadi mau dalam bait pertama, ti dalam bait yang kedua. Nya lagi yang Cina. An-nasru miskun wal wujuhu dana niru wa atraful kafi. Dana nirnya. An-nasru miskun. Nyo syairnyo untuk gepujo tidrawana inang tanda ditad. An-nasru miskun bermula B itu B kasturi, wal wujuhu dananir, dan bermula muka itu lagi peng dinar. Beno B lagi kasturi, tapi kageboh ada tasbih kan. Al-nasru kamiskin atai bermula B tinangnya itu lagi B kasturi. Walujuhu dananiru, dan bermula muka itu lagi muka dinar. Bulat. Ya belum belah. Ini lagi dinar. Wa atraful akaf anmon, ujung jaro, ujung atraf yaitu asabe anmon. Anmonnya nama tumbuh-tumbuhan yang gebegah cabang jih lembut, warna ujung jih merah. Tang lagi bak kai yang hiasan pula bak le rumah lagi masjid legli yang kana. Ujung juga merah ada di pucuk merah gak deh. Padahal unyi hijau tapi ujungnya merah. Jadi ujung jaro merah ujung, ibu kaca tebab. Jadi B hinangnya lagi B kasturi, mukai lagi peng dinar, ujung jaro lagi bungongnya. Oh mangkot tadi. Yang yang rupa-rupa sang. Jadi nyainan leboh tasbih mengikut. Yang pertama an-nasru kamiskin, kata boh aman, bermula B itu lagi B kasturi. Yang kedua wal wujuhu kadananira, bermula muka itu lagi bentuk dinar. Yang kele wa atraful akafi, dan ujung jaro itu lagi anmen, lagi ujung bak kai anam yang putih yang merah ujung unji ujung jabang. Wa ila tasbihi taswiyah, dan gebagi lom tasbih dengan iktibar ta'addud kepada taswiyah. Kiban surah taswiyah dianya bahwa ta'addudlah musyabbah bih. Musyabbah taboh. Munyo malfuf dengan mafruk sadum le. Cuma beda saja kedudukan ji. Leboh musyabbah bih. Cuman menyo gepusapat musyabbah ile onlenyan baru musyabbah bih gekeun malfuf. Menyo leuh musyabbah bih, leuh musyabbah bih gekeun mafruk.
menyonyo sabah musyabbah le musyabbah bih yang gekeun taswiyah. Ketika sabah musyabbah bih le musyabbah yang ta'adud musyabbah bih, ta'adud musyabbah bih, banyak musyabbah bih, sedangkan musyabbah ji sabah. Jadi musyabbahnya lagi ji dan lagi ji, dua hal sama nyamanan. Yang gekeun taswiyah. Contoh lagi keun syair sudul habibi wa hali kilahuma kalayali. Sudul habib sadrun sadrun tu masak lagi dalam pada biasa dia tu sadrun perimpiang antara punyung mata putra naji. Pelipis habib wahwa ma bainal uzun wal ain, makna drojihnya ke kulit yang na antara punyung dan dengan mata, tapi yang maksud di sini wa yutlaqu ala sya'ri. Jadi yang wahwal muraduna, yang murad di sini yang na di antara punyung dan mata, pelipis. Sadrul habib, adapun sudrul habib, pelipis daripada habib, dan halun tiap-tiap keduanya saban lagi malam. Jadi yang jika musyabbah dua boh. Boleh yang na di antara pelipis buno, boleh pelipis habib lagi malam hitam. Berarti yang gepujo habib untuk pegah habibnya adalah hitam. Wahali, dan yang kedua halun, keadaan lun lagi malam jin hitam support. Wah naman cewek recek ikop. Angka support kah nama ho 60 kili ada punya hal support ko lagi kan. Ho yang tak kon. Nyoru minta peng puan dah buat kon. Nyo kon jih kon. Nyan hali kalayali, keadaan lun lagi malam support. Sapu hanadis. Support dalam kampung Penglarimba. Ugli peh dajanya keadaan tengah support ukun. Jadi jenis yang jika musyabbah dua boh. Yang pertama sudurul habib, pelipis daripada habib, kekasih yang lagi malam, berarti laga hitam. Yang kedua keadaan lun hitam sih anaga tapi pokoknya hitam lagi kena pegah. Walaupun hitam ini hitam maknawi, hana saban, hitam khayali. Ya, tapi yang kena pegah, yang jid ke musyabbah dua boh. Bagaimana? Yang pertama sudurul habib, yang kedua keadaan lun saban lagi malam, ban dua-duanya hitam. Yang kekeun tasbih taswiyah, dua boh musyabbah iban musyabbah bih tak boh ke pusik buat dari no bahawa ta'adud lah musyabbah bih bihnya bihnya hana kan nyan siana ju nah kan yang tulis le wa huwa ayata'addadal musyabbahu bihi kan bergadah bihinya be sabang atau uyub tu uyub bih musyabbah bih yang ta'addud salah kan berarti mana bahawa ta'addud lah musyabbah bih pakai menan buang bih bahawa ta'addud lah musyabbah yang ta'addud musyabbah bih saboh nyan gekeun taswiyah. Kemudian wa ila tasbihil jam'i, dan kebagilam kepada tasbih jama', dianya tasbih jama' bahawa ta'adudlah musyabbah bih, ketiadaan musyabbah nya baru lagi nya. Ba ina getulis bandua musyabbah bih salah saboh. Yang pun ta'adud musyabbah, yang kedua ta'adud musyabbah bih. Hana ta'adud musyabbah. Contoh katasbihis sagri bil lu'lu'il mundadi au baradi awil iqahi.
Lagi mentasbihkan giga sarian, giga ke, gigi seri, giga apa? Giga ke kan? Giga pun nanti seri, gigi seri yang ke, yang dia takhim. Lagi getasbih giga ke dengan permata yang diaturkan, permata yang matu. Tatu permata paduna, hanya giga kau matu cina paduna, giga orang yang age permata yang gatu rapi gede. Ataupun baradi lagi hujan batu, hujan es. Jadi ukuran ji sama warna putih kah? Itu hujan dari bate, umpamaji bebe anak jagung. Warna saban putih, ukuran sama. Giga orangnya yang laginya lagi hujan batai. Awil iqahi ataupun lagi iqah. Iqah tumbuh-tumbuhan yang mangat be yang di sekeliling jih naun yang putih, bak tengah jih kuning. Jadi semacam bungong mawar, bunga mawar yang naun putih lagi bunga mawarnya on putih yang ukuran ji sama putih habis mak sabangang giga hitam dah pegah giga lagi punya kan ada god kan. Jadi onnya putih ukuran ji sama sadu meraya. Jadi wate dana serupakan giga dengan onyan, berarti giga pun dengan ukuran yang sama dan dengan warna yang putih. Jadi lebah musyabah bih. Jadi giga diserupakan dengan permata yang diatur dan dengan hujan batu ataupun hujan batu lah bembon-bon ia lumi mana yang kerah ji hujan batu waju dan dengan on yang na di samping bungong semacam bungong mawar benar. Jadi sabah musyabah, lebah musyabah bih. Fi qawlihi pada kenya syair ka'annama yapsimu an lu'lu'in mundadi au baradin au iqahi. Seolah-olah tersenyum ianya seseorang daripada permata yang madu atau hujan batu ataupun bungong mawar juga kena mangan. Jadi tersenyum ia dari permata. Artinya tersenyum menampakkan permata. Ini sebab giga benar lagi permata. Apakah giganya permata? Ataupun menampakkan hujan batu. Sebab giganya hujan batu. Ataupun dinampakkan on di samping bungong mawar. Di lebah tasbih. Sabah musyabah. Lebah musyabah bih. Qala berkata musannif wa bi'tibaril wajhi tamsilun iza min muta'addidin tarahu ukhiza. Dan dengan iktibar wajah syabah itu tamsil. Jadi tasbih gebuhnan tamsil dengan geiktibar wajah syabah. Apabila gatakalon akannya wajah syabah diambilkan akan dia daripada muta'addid. Mana baru mangan Iza tarahu ukhiza min muta'addid. Apabila engkau lihat akannya wajah syabah diambilkan daripada muta'addid. Jadi yang jid ke wajah syabah sabuh hay'ah yang gekutip daripada banyak umur. Nyan ke tasbihnya geken tamsil. Aku ulungkeun terbagi tasbih dengan iktibar wajah syabah kepada tamsil. Dan bermula dianya tamsil itu barang yang adalah wajah syabah padanya barang itu sabah wasaf yang diambilkan daripada muta'addid. Sebagaimana pada ini araka tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra. Sesungguh ulung kalon akan gata dahulu akan kaki dan gata takki akannya kaki ukhra pada kali yang lain. Maka berulah musyabbah itu hay'ah yang diambilkan daripada beberapa pekerjaan yang ta'adud. Dan musyabbah bih lagi nyantit. Jadi
makna dro ini arakayan tukat dimuri jalan waktu akhiru ukhra urang yang wate kena ja gebut langkah adudo alah hana jade gatret lom oh tapi jade gejak lom tanpa langkah oh tapi hana jade gatret lom jadinya bibit urang aju gejak gatret tetapi takun adranyan ke urang yang taradut pada saboh-saboh program. Hana gejak kedua geraunya tak pula padi kalinya pobe. Tapi tak pula padi kalinya. Tapi hampa. Nya musim dikuh. Habis pergi dikuh mentang. Tapi hana masalah. Dikuh kan ada racun. Pula ya kodi. Nak racun pun masalah. Tapi dum si urang kebuh racun mati. Ha si. Baik dah bukan. Ha mati si. Tapi kau kadang hana yakin boh dah boh yakin mati tu. Jadi dia limnya jampah dah buat. Tiga tu hampa, tiga tu pah, tiga hana. Tak serupakan hal urangnya dengan hal urang yang taradut pada jak puno. Wate deh alasan untuk jak gebut langkah. Le gebut langkah tapi hampa, gatret lom. Untuk tapi tajak, gemaju lom. Oh tapi hampa, gatret lom. Jadi urang je gemaju gatret. Urang yang taradut pada jak. Jinon nazira urang taradut pada pula padi. Tak serupakan hal genyan taradut bak pula padi lagi urang yang taradut pada jak. Nah, jadi menyerupakan hal urangnya dengan hal urang ji. Yang jid ke wajah syabah putra, yang ke hai'ah kan? Hai'ah yang hasil pada urang yang taradut bak kena jak dengan hai'ah urang yang taradut pada sabah-sabah rencana. Jadi saban hai'ah dua urangnya. Maka tak serupakan urangnya dengan urang je pada hai'ah. Yang jid ke wajah syabah hai'ah muntaza'ah min umurin muta'adidah. Yang gebunan tasbih yang lagi nyan tamsil nanti. Wa ila ghairi tamsilin, dan gebagi kepada selain tamsil. Dianya itu barang yang tidaklah wajahnya seperti demikian. Menye wajah syabah kon lagi nyan kon tamsil. Contoh lagi takun as-salihu fi hadza zamani, urang saleh pada ini zaman lagi kibrit ahmar, lagi belerang merah. Artinya langka. Bagaimana update saya bertinyan. Mamnya ini ke urinang ne pegah urinang yang saleh lagi putih saya nyo urang saleh pada zamannya lagi tamida belerang merah boleh kubat napu tamida nam tanpa jobi yang kemudian tamida urang saleh berarti wajah syabah di putra langka nyan hana kon umurin muta'adidah nyan gekeun ghairu tamsil. Qala berkata Musaneh wa bi'tibaril wajhi aidan mujmalun wa bi'tibaril wajhi aidan mujmalu khafiyun au jaliyun au mufassalu. Dan dengan tak iktibar wajah syabah pula tasbihnya gebagi kepada mujmal. Mujmalnya na khafi adapun jali ataupun mufassal. Jadi mujmal lawan jih mufassal, jali lawan jih khafi. Jadi tasbih na tasbih mujmal, na tasbih mufassal, na tasbihnya khafi, na tasbihnya jali. Aku ulunkeun terbagi tasbih pula dengan iktibar wajah syabah kepada mujmal. Dan dianya mujmal itu barang yang tidak disebutkan padanya akan wajah syabah. Wajah syabah ji hana disebut. Contoh, lagi contoh yang kali ikut sianyo. Tidak pegah urang saleh pada ini zaman lagi belerang merah. Hana tak pegah wajah syabah. Yang menyohana tak sebut wajah syabah gekeun mujmal. Wal wajhu, dan bermula wajah syabahinan adalah izzah. Be'ghirah yang titik rin pindah ke ra mantang kabere be'rin in be'ra zo jid ke baraji izzahnya nadir adapun langka. Jadi wajah syabah ji langka tapi hana disebut. Jadi wate hana disebut maka kajid ke tasbih yang mujmal. Kemudian wa minal wajhi ma huwa khafiyun,
La yufhimuhu illal khawasu. Dan sebahagian daripada wajah syabah itu barang yang dianya barang itu khafi. Berarti menyata hina khafinya hana mencih ke mujmal. Sebab pembahagian yang lain aja. Dari sisi yang lain wajah syabah na khafi na jali. Baik yang mujmal maupun yang mufassal. Mana? Jadi wajah syabah itu barang yang dianya barang itu khafi. Tapi cocok ke mujmal, yang mufassal tu kagak sebut. Kalau disebut mana nak khafi lah, kau betul ya. Jadi khafi dengan jali dia tak bergerak aju ke pembahagian mujmal. Jadi tasbih yang hana disebut wajah syabah terbagi dua, na yang khafi, na yang jali. Khafi adalah barang sebahagian daripada wajah itu barang yang dianya itu khafi. Bagaimana khafi? Hana difaham akannya wajah kecuali le orang yang khusus-khusus. Hana mudah tafaham wajah. Contoh lagi kun ba'dhum hum kal halaqatil mufra'ati la yudra aina tarfaha. Mereka itu saban lagi halakah, lagi gleng yang mukra'ah. Mukra'ah gebuh maknanya dalam masbubah yang geplay ke dalam cetak sesudah bahwa dihancurkan akan mahyamin. Akan barang yang dianya halakah, dianya gleng daripadanya barang. Jadi gleng yang gepegot dengan cara gepehancur ile, bamaji gleng dari gecok gepancur je ke iya. Alehnya baru geplay dalam cetak. Nyan mana mukra'ah. Nah, jadi lagi gleng mukra'ah yang gepancur olehnya baru geplay dalam cetak. La yudra tidak diketahuikan aina tarfaha. Di mana tarafnya, ujungnya adapun binihnya gleng. Entah ujung glengnya. Menyo gleng tacok kawat jari tina tawit apa bulatnya meri dah hujung ji kan. Abang nampak sambungnya nampak entalah yang kena ujung ni. Maka tak bulat. Mamnya tacok tak play tak hancur lagi ia tatut. Oleh tatut tak play dalam cetak bulat. Yang dah hujung ni. Ana duri. Yang ke lagi nyan? Urungnya yang so. Pamaji humnyan dah puo ke so dah perah. So yang dana puja para sahabat umpamaji. Tak pegah tu para sahabat Nabi lagi gleng yang geplay dalam cetak. Hana taturi toh bine. Artinya bermula mereka itu yang munasabat pada kemuliaan. Santut kemuliaan urunyan hana taturi tacok yang toh ke pimpinan, toh ke ketua, toh ke anggota. Hana taturi pegot pi. Lagi gleng mana bulat. Hana taturi yang toh huram, toh hujung, hana toh pegot bulat, mengeliling santut mendum. Jadi urunyan lagi nyansit karena urunyan munasabat santut pada kemuliaan sehingga hana meri. Sebagaimana barang sesungguh gleng itu munasabat juzu pada surah. Jadi gleng munasabat juzu pada surah hana meri yang toh ke binih, toh ke ujung. Menansit urunyan munasabat memandum pada kemuliaan. Maka hana meri yang toh ketua, toh anggota, toh yang mulia, toh yang hina dan antaranya nanti mendum. Lagi gini kan hana otem sapa urung malim, hana li urung malim kan? Sebab kan mandua malim, tah mah sebagai urung malim, mana punya tajak lah ngempung tanya urung malim kan? Sebab hana urung malim dengan ngempung dia terus tanya, kabeh ju mulia ju, mandem tepat ini dia sapa mulia. Hana sapa mulia, bah santri mendum. Jadi hana meri toh so tukang pemulia, yang toh urung tak mulia, kat santri mendum. Tapi dah orang ngempung tanya mulia. Tanya malim urung ngempung hana malim sebab. Ini menansit. Jadi kepusaban tu orang yang santun pada kemuliaan dengan tabah gleng yang cara pegaji geplay dalam cetak sehingga hana meri yang teh hujung glengnya. Bab mesti gaji di mandum. Nyan keun wajah syabahnya khafi lagi nyan. Jadi patuh saban. Payah dah demeng dia kan kata begah ada depu kan. Wa minhu dan sebahagian daripadanya wajah syabah itu barang yang dianya barang zahir difahami akannya barang oleh tiap seseorang. Nah wajah syabah mudah haju mengari urang ji doa. Mana mian dipijeut.
Seumpama Zaidun kal Asad, Hidit lagi tinggal. Pak lagi tinggal, nak payah pegah lian. Botimon lagi gajah, Pak taban ke gajah, nak payah pegah lian. Raya. Dah pegah tamat badang urang, Uman lagi apui. Pak taban lagi apui, su nak payah pegah malam lagi. Nanti tamat badan Uman lagi apui. Su nak pegah. Ban tamat urang, Uman lagi lupi berarti. Nya menyonyan wajah Syabah, anak mi dia jerit. Jadi gekeun wajah Syabah lagi nyan zahir, adapun jali menyibarat lamatan mano. Wa ila mufassalin, dan gebagi tasbih lam kepada mufassal. Dianya mufassal itu barang yang disebutkan padanya akan wajah Syabah. Lawan mujmal. Munyo mujmal hana gesebut wajah Syabah, munyo mufassal na gesebut wajah Syabah. Contoh lagi kunnya pensyair wasaghruhu fi safain wa admu'i kallaali. Dan bermula gigonya seseorang pada glih dan ia mata lun itu saban lagi permata. Jadinya kalau dah berah ju fi safa. Jadi gigo saban lagi permata. Pak saban fi safa. Ia mata lun saban lagi permata. Pak saban fi safa cik. Jadinya na disebut wajah Syabah. Gekeun tasbih lagian mufassal. Qala berkata musannif wa minhu bi'tibarihi aidan qarib wa huwa jaliyul wajhi aksuhul gharib likasrati tafsili aw linadratin fi zihnika tarkibi fi kanuh yatin. Dan sebahagian daripadanya tasbih dengan iktibarnya wajah pula itu qarib dan gharib untuk. Jadi tasbih dibagi dua kepada qarib dan gharib. Nyan pembahagiannya juga dengan iktibar wajah Syabah. Karena na wajah Syabah jih qarib, na yang gharib. Tah yang gekeun qarib wahwa jaliyul wajhi, yang nyata wajah. Yang wajah Syabah jih nyata. Anak sabar dengan dia tu. Khafi dengan jali kalihna kan. Khafi wajah. Tak boleh. Wa minhu sebagian daripadanya tasbih dengan iktibarnya wajah pula itu qarib. Dan bermula dianya itu yang jali wajah. Oh ini wajah Syabah na jali. Na jali na khafi. Nyo nama tasbih ji. Yang menan. Jadi wajah Syabah na yang khafi na yang jali. Karena buno yang pembahagian dia tu mujmal dengan mufassal. Menyo hana gesebut wajah Syabah mujmal. Menyo gesebut mufassal. Ketika hana gesebut wajah Syabah, wajahnya na yang khafi na yang jali. Menyo wajah ji khafi, menyo wajah ji jali, gekeun nanti qarib nyaho pembagian tasbih qarib. Ini pembagian wajah. Jadi tasbih ji gekeun tasbih qarib. Dianya tasbih qarib itu tasbih yang jali wajah, adapun zahir wajah. Bermula sebaliknya itu gekeun gharib. Sebab sampai gharib adapun khafi wajah Syabah. Yang pertama karena banyak tafsil. Yang jid ke wajah Syabahnya letak tafsil ji. Pada tak saban A dengan B. Pak saban. Dari seginya karena muno. Jadi na tafsil pada wajah Syabah. Gara-gara terjadi tafsil, maka wajahnya menjadi gharib. Tapi punya lagi muno. Age apui. Ya, hana gharibnya lagi karena hana tafsil. Tapi ketika pada wajah Syabah na tafsil, maka membuat wajah Syabahnya menjadi gharib, ya, mana menjadi khafi. Ya, jadi nyan li kasrati tafsili sebagai penyebab gharib ji, karena banyak tafsil ataupun karena nadir, karena jarangna. Nyan olehnya puah nadir pada zihin ataupun karena hidup jilam zihin sabah tu. Hang menana. Karena hidup dalam dihin yang penyebab yang kelih hang aju. Buno karena nadir wujud. Yang kelih karena wajahnya atra yang akli. Kat tarkibi lagi tarkib pada kanuh yatin.
kanuh yatin lagi akal. Jadi murud ini adalah tarkib yang akli. Yang jid ke wajah syabah murakab akli, maka membuat wajahnya gharib, khafi, maka tasbih ji gebuhnan gharib. Aqulu lungkun terbagi tasbih pula dengan itibar wajahnya syabah kepada qarib muktazil. Dianya qarib muktazil itu barang yang berpindah padanya barang daripada musyabbah kepada musyabbah bih, daripada ketiadaan berhajat kepada ta'ammul. Putra ma intikal dihin, intikal dihin daripada musyabbah kepada musyabbah bih dengan hana berhajat kepada ta'ammul. Lagi tak serupakan jurrah saghirah, bejana tanah yang ubud dengan gelah pada kadar dan bentuk. Jadi sabah bejana menyujurahnya bejana sepubari jurah jarrah. Sabah bejana yang terbuat dari tanah lagi guci, model guci, kadang si guci aja. Yang ubud tak serupakan dengan gelah. Apa kata lagi gelah? Putra lagi gelah. Yang pertama ubud, yang kedua bentuk. Lagi bentuk gelah. Ya. Yang qarib muktazil. Dan terbagi kepada gharib. Dianya gharib barang yang tidak berpindah padanya kecuali sesudah fikir. Hanta temung persamaan antara musyabbah dengan musyabbah bih kecuali lih dan mikir. Lagi contoh tapusaban matauro dengan cermin yang dalam palut urun cedera. Asal cedera kan? Jadi dah pegang matauro lagi cermin lampalir urun cedera. Puji dengan cermin lampalir urun cedera tak taban matauro. Nyen dengan semata-mata tak dengar tasbih hantar rumpuk langsung wajah syabah. Ada kala karena tasbih matauro dengan kaca di dalam qauluhu katasbih syamsi, maka sesungguh sira urang kadang-kadang yang qadhi umuruhu abihlah umunya wala yattafiqu, dan tidak kebetulan baginya bahwa melihat ia akan kaca dalam jara urun jedra. Cara abih umumu dah hentam tak putra yang jik masalah kaca imat le urun jedra pakon. Tiba-tiba nyan yang jik musyabah bi. Sehingga hireun de putra yang jik masalah putra nan muda hentau. Maka bermula musyabah di sini, maka musyabah bih di sini baik daripada pikiran. Yang jik ke musyabah bihnya ada yang baik baule. Tidak intikal kepadanya dengan cepat karena bersangatan nadirnya. Dan bermula wajah syabah di tinan adalah sabah hay'ah. Hay'ah yang ijtima, yang musapat daripada istidarah bulat, isyrak mencahaya, cepat gerak dan itisalnya gerak. Wa tamau wajal israk, dan dibedah-bedah gahaya cahayanya dan bolak-balik dengan sebab demikian gerak sehingga zahirlah cahaya seolah-olah dibedah cahaya dari janib sesuatu yang bulat, kemudian dhaif dan kekal ianya cahaya taraduk di antara imbisat pada satu kali dan inkibat pada kali yang lain dengan sebab gerak itirabiyah. Dan apabila kata ta'amul hal matauro ketika tubiyat, kata berdapat akannya lagi kaca sianya pada sekalian mazukira. Jadi mungkin cederanya putra asal cedera pu kaki kadang. Tamunan gemat kaca tabo. Tinggal watai gejak ke mapi-apit menan bahan timang gejak kan. Jadi kaca ji mapi-apit belum cahaya menan. Jadi menyanjan deh cahaya menyanjan hana. Dia mata oro pengeh le derduk le ai tok le lawan pengeh le lom. Jadi renan saban. Nyan putra. Nyan gharib lagi nyan. Karena diri musyabbah bih haju hireun de putra yang jadi masalah inan. Nika tidak fikir duda baru tarumpok.
Jadi penyebab gharib jih imma likasrati tafsili. Adakala karena banyak tafsil pada wajah syabah. Contoh lagi ini misal aja. Yang contoh tianyo yang gharib karena le tafsil. Jadi na bulat pakacanyan bulat wa matauro na cahaya hinoina idih bina oleh yang tu na gerak yang cepat hinan tinggal deh pelat menan menyanjam cahaya menyanjam hana yang enggak banyak tafsil. Jadi dari kumpulan tafsil yang banyaknya yang kenyan yang jid ke wajah syabah. Berarti jadi gharib wajah syabah adapun tasbih gara-gara banyak tafsil. Ataupun jid ke gharib karena nadir husul musyabbah bih dalam zihin. Oh berarti fi zihniyan lam tahu mana? Oh linadratin fi zihni mana naju? Karena jarang hasil musyabbah bih dalam zihin ialah matan. Berarti sabar. Pakon jarang hadir dalam zihin karena keadaannya musyabbah bih itu wahmi. Contoh wahmi lagi taring ma'ob roh. Yang kan jarang kita mau lantinya banyak ada waham teman-teman ta. Hana wujudnya. Ma'obnya adalah hana yang wujud di alam nyata. Cuman lekiban menteng urang gebayang sang-sang na ma'ob. Tinggal te peyo nak miat buka ma'ob. Untuk pegot babah kiban hidung kiban bablu jaronya maaf. Taja ada ugli dah minta maaf hana 6 3 pi. Jadi maafnya adalah wahmi. Nyan wahmi. Karena nyan sesuatu yang hana mewujud tapi tegedi mewujud jih diperdapatkan dengan indera. Jadi dengan sebab jih nyan wahmi maka jarang hasil surahnya dalam dihin. Maka gara-gara kajarang hasil dalam dihin menjadi khafi wajah syabah. Ataupun murakkab khayali. Ataupun yang jid ke wajah syabahnya murakkab yang khayali. Seumpama a'lamu yakutin nusyirna ala rimahin min subarjat. Bendera yakut yang dikibarkan atuh tombak daripada subarjat. Ini kata khayali. Karena bendera wujud pada hisi, yakut hisi, tombak hisi, zubarjat hisi. Tapi bendera yakut dikibarkan atuh tombak daripada zubarjat, yang hana hisi, khayali berarti. Jadi khayali sabah surah yang juzuk-juzuk jih memandumnya hisi, tapi surahnya hana hisi. Nyan menyonyan yang jid ke wajah syabah lagi nyan jid gharib. Murakkab khayali ataupun murakkab akli. Contoh murakkab akli lagi kamasalil himari yahmilu asfara. Lagi perumpamaan keledai yang dime ia akan kitab. Keledai me kitab memang deh dae tapi hayah hana deh dae. Yaitu terbebani dengan sesuatu yang tidak mengambil manfaat dengan sesuatunya. Ilmu nai dalamnya tapi katanya hana tak cok manfaat dengan adanya. Yang hana cok manfaatnya dan ilmunya kan hana hisi. Ilmu adalah sesuatu yang akli dan adam intifa' pun sesuatu yang akli. Murakkab daripada wujud ilmu pada satu tempat pada beban sirau-reung dan urang yang tidak mengambil manfaat daripada ilmunya menjadi wajah syabah. Jadi sama dengan yang jid ke wajah syabah adalah murakkab akli. Nyan pun jid ke penyebab gharib sabah-sabah tasbih. Wal muradu bin nuhyati dan bermula murid dengan nuhyah yang na dalam bait buno ka nuhyatin. Itu makna ji akal. Artinya lagi murakkab akli. Jadi ka nuhyatin lagi akal. Artinya lagi murakkab akli. Wa fi ba'dhi nusakhi dan sabit pada sebahagian niskah likasrati tafsili bu'dan nisbati. Ya menyehino likasrati tafsili au linadrati. Lang kita tanya mana? Likasrati tafsili au linadrati. Menyebab niskah yang lain likasrati tafsili bu'dan nisbati. Dia nyambung dah terbaca dengan dhammah ba, diatafkan atuh kasrati dengan gebah huruf ataf. Al yang na pada nisbah iwat daripada mudhaf ilaih. Artinya dan sebahagian daripada sebab gharabah itu ba'id nisbah yang jid ke musyabbah bih daripada musyabbah.
maka sedikitlah dengan sebab demikian oleh hudur musyabbah bih dalam zihin ketika hudur musyabbah. Wate hudur musyabbah nyan ba'id ke hadir musyabbah bih dalam zihin. Maka mengharib tu tasbih ji. Qala berkata musannih wa mi'tibari alatin muakkadu bihazfiha wa mursalun itu jadu wa minhu maqbulun bighayatin yafi wa ansuhul mardudut ta'assufi wa ablaghu tasbihi ma minhu huzih wajhun wa alatun yalihi ma'urif. Dan dengan iktibar alat, dengan iktibar adat tasbih itu muakkad dengan gebuangnya alat, dan mursal apabila diperdapatkan akan dianya alat. Jadi tasbih dengan ta'iktibar alat gebagi dua. Tertua dua, muakkad dan mursal. Menyo geboh adat gekeun muakkad, menyo hana geboh gekeun mursal. Wa minhu, dan sebagian daripadanya tasbih itu makbul. Nah tasbih yang diterima. Yafi bi ghayah, yang disempurna ianya tasbih dengan ghayah. Ghayah faedah. Tasbih yang menghasilkan salah sabuh faedah lagi yang kalih gepegah helikot, faedah tasbih atau afun. Nyan menyo tasbih yang menghasilkan faedah, maka tasbihnya makbul diterima. Dan sebaliknya mardud hana diterima. Zu ta'asufi, yang mempunyai ta'asuf. Wa ablaghu tasbihi, dan ablag tasbih, yaitu tasbih balik. Itu barang yang dibuangkan daripadanya barang akan wajah syabah dan gebuang alat. Yalihi ma'urif, diiringi akannya oleh barang yang diketahuikan akan dia. Aku lulungkan terbagi tasbih dengan iktibar adanya tasbih kepada muakkad dan mursal. Maka bermula muakkad itu barang yang dibuangkan akan adatnya tasbih. Sumpama Zaidun Asadun. Jadi saruji Zaidun ka Asadin. Tapi kehnya taboh. Gara-gara taboh adat tasbih, maka keun tasbihnya tasbih muakkad. Bahkan karena tasbih akan lebih kuat gara-gara hana tak pakai adat tasbih. Ada keun Tidit agak bui. Tidit bui. Ya mana. Jadi lebih berat lah serupa dengan bui. Bahan ada kan lagi. Tidit ni bui. Padahal maksud lagi tid. Memang bui dah pernah tidit bui hakiki. Berarti katanya bangai. Hajalah tiditnya urang. Padahal nak bui. Tapi kan bui je uji. Maknanya berat atat lagi bui. Yang kerja tasbih dengan sebab geboh adat tasbih. Gekan tasbihnya muakkad. Wal mursal, dan bermula mursal itu barang yang disebutkan padanya akan adat. Seumpama Zaidun kal badri, yan mursal. Pakan kebunan mursal gara-gara na disebut adat, dan dinamakan akan dianya tasbih akan mursal karena irsal, terlepasnya tasbih daripada takkid yang dikehendakikan dengan zahirnya sesungguh musyabbah itu in musyabbah bih. Nya menyotakkid dikehendaki li tasbih sang-sang musyabbahnya adalah diri musyabbah bih, kon lagi musyabbah bih. Sedangkan pada tasbih yang tersebut ada tasbih, takkid yang laginya hana. Jadi terlepas dari takkid. Ya menan karena mana irsal kan terlepas. Hage pelih kameng di. Kameng lawu tak pelih. Yang pelih kameng putrana ni. Irsal, melepaskan kameng daripada wu ataupun daripada talo. Yang kekeun irsal. You know, tasbih yang diikatkan dengan taukid. Ketika hana taukidnya berarti terlepas daripada taukid, maka kekeun mursalun. Taukid yang terlepas. Kan taukid tasbih. Tasbih yang terlepas daripada taukid. Hai hana taukid hinan berarti terlepas, hana li taikat. Kaleuh. Ya, maka gekeun tasbihnya tasbih mursal. Nadam syid. Nya, nadamnya syid. Jadi lain-lain niskah lagi. Sebab dia ada ke niskahnya kan kitab lain.
Kitabnya lain cetakan ataupun lain tulis. Karena menjaman kepala kitab kan ngajaro. Pamaji getulis Nazam Jauhar Maknun. Li urangnya ngan getulis li urang je. Kitab Jauhar Maknun manua. Ode rompok hino lain, hidih lain. Nya keun beda niskah. Beda ibarat antar niskah kitab yang sama. Jadi kitab tetap Jauhar Maknun pada niskah yang lain. Yang disyarah li musannif. Niskah yang disyarah li musannif menan pada yang menulis. Tapi matan yang ditulis dalam syarah kakak lagi nyan. Makna niskah yang disyarah li musannif, matan yang na bak musannif watai disyarah. Tapi pakan yang menulis lagi nyo yang masalah. Lain kan? Oh menan. Oh di syarah yang disyarah gero, berarti nah yang disyarah gero li musannif, li Abdurrahman Akhdari. Matan Jauhar Maknun yang na dalam syarah musannif sendiri. Matan Jauhar Maknun yang na di dalam syarahnya kan matan dalam syarah, bait dalam syarah. Nya bait yang tanya buat gunakan nyen bait Jauhar Maknun di dalam kitab syarah. Tapi pensyarah ji kon Tengku Abdurrahman Akhdari. Sedangkan matan yang disyarah kedro li Abdurrahman Akhdari medih menurut dalam matannya. Matan Jauhar Maknun syarah atau Abdurrahman Akhdari nyen dalam matannya menulis bu'dan nisbah. Bu'di bu'du wa min asbabi ke tegedi no. Min asbabil gharabati bu'dun nisbati. Yang ke mungkin ya tag syarah li tengkunyo memang lagi nyo kan buat mah. Karena niskah benar dua boh. Nah niskah yang menulis lagi likut au linadratin, nah yang bu'dun nisbati. Yang disyarah kedro li musannif medeh bu'dun nisbati. Matan yang disyarah li tengkunyo meno. Kah? Kemudian sebagian daripada tasbih itu barang yang dianya barang makbul geterimong. Nah tasbih yang geterimong. Toh yang geterimong wahwal wafi. Dianya yang geterimong itu yang sempurna, yang menyempurnakan ataupun menunaikan dengan barang mana maksud daripada segala maksud yang telah terdahulu likut. Yang ditunai salah saboh maksud daripada tasbih likut, maka tasbihnya yang geterimong. Dan nah lom barang yang dianya itu mardud. Nah tasbih yang mardud. Toh teman mardud wahwa aksuhu. Sebaliknya. Toh teman sebalik artinya yang tidak menyempurnakan dengan demikian maksud. Nah, jadi kalau kita buat ikut putra faedah tasbih. Jadi menyo tasbih yang na faedah yang laginya geterimong. Menyo tasbih yang hana faedah laginya makanya hana geterimong. Wal balik minat tasbihi ma huzifa minhu wajhu syabah. Dan bermula balik daripada tasbih, yaitu tasbih yang balik, itu barang yang dibuangkan daripadanya akan wajah syabah dan adat tasbih. Dua boh kebuang. Yang kekun tasbih balik, tasbih yang kebuang wajah syabah dan adat tasbih. Seumpama Zaidun Asadun. Jadi keh ka geboh fi syaja'ah fi geboh. Geboh adat tasbih, geboh wajah syabah fi syaja'ah. Gekenyan tasbih balik. Ataupun beserta buang musyabah 3 truk aju. Leboh ke buang. Rukun tasbih peut kan? Rukun tasbih peut. Untuk jeut ke tasbih balik, adakala gebuang adat tasbih dan wajah atau tamah musyabah taboh tu. Yang tinggal musyabah bih tok sagai. Seumpama Asadun pada makam pekhabar daripada Zaidun. Be Asadun yang na pada istiarah. Be ra'aitu Asadan. Menyo ra'aitu Asadan yang kan li tasbih. Yang istiarah. Menyo yang gekun tasbih balik yang tinggal cuman Asadun pekhabar dari Zaid. Tengok hai kiban ni le Zaid Asad.
Jadi kon mengistimal asad kepada sidid, tapi sididnya asad diikhbarkan daripada sidid. Cuman hana disebut lagi Zaidun asadun. Karena terfaham dari karinah soal. Tapi punya ra'aitu asadan, nyan lafai musyabbah bih tak pakai kepada musyabbah, berarti nyan istiarah. Tapi punya dianggap ai kiban ni le behe tidit, dengar tidit behe tha lagu kiban behe ji singa. Mana ji tiditnya singa. Ha mana? Tiditnya singa. Jadi musyabbah ji gebuang karena maklum dari pertanyaan. Kon mengitlakkan lafai musyabbah bih ada musyabbah yang istiarah. Istiarah kon li tasbih. Ha ini bentuk mulolop ini. Antara tasbih balik dengan istiarah. Menyo tasbih balik yang gebuang wajah syabah dengan ada tasbih mantang kajilah hana tasyabuh. Tapi menyo gebuang musyabbah sabote yang tinggal musyabbah bih musaban dengan istiarah hana saban. Nyo yang asad jut ke tasbih balik, asad ini ikhbar daripada sidid. Jadi Zaidun ataupun wahwa asadun, tapi hanale payah tersebut karena kaidalalah li soal kiban behe sidid. Lu dengar sidid yang berat hat behe. Tak jawab asad. Agak dengar ju. Nah, yang gekun tasbih balik lagi nya. Kon istiarah. Ataupun beserta buang musyabbah seumpama Zaidun Kampegro. Seumpama asadun pada makam pekhabar daripada sidid. Yang gekun tasbih balik. Wayalihi dan diiringi akannya tasbih balik oleh buang salah satu keduanya. Lehnyan buang salah satu. Jadi menyobalik mana mubalaghah. Mubalaghah terjadi gara-gara tak buang bandua. Lehnyan atran tak buang saboh. Tabuang adat tasbih tok ataupun tabuang wajah syabah tok yang ka di bawah tasbih balik puno. Dan diiringi akannya oleh buang salah satu keduanya, artinya wajah atau adat fakat. Ataupun beserta musyabbah, beserta buang musyabbah jadi buang adat tasbih tok, buang wajah syabah tok. Atau kon lagi nyan, buang adat tasbih beserta musyabbah dan buang wajah syabah beserta musyabbah. Rumah surah pet. Buang adat menyobuno le, menyobuno yang tasbih balik dua buah surah. Buang adat tasbih wajah syabah, sabo surah tu adat tasbih wajah syabah dan musyabbah. Yang kita mau dalam tasbih balik. Leuhnyan martabat leuhnyan. Buang adat tasbih tok. Atau buang wajah syabah tu, atau adat tasbih beserta musyabbah, atau wajah syabah beserta musyabbah. Tadi salah satu di antara dua beserta musyabbah. Yang menanya kau pembagian peut boh. Seumpama Zaidun kal asad, yang gebuang wajah syabah sagai. Dan seumpama kal asad ketika pekhabar daripada Zaidun, yang berarti buang wajah syabah beserta musyabbah. Menyokal Zaidun kal asad yang tak buang wajah syabah sagai. Tak buang Zaidun sabot ju musyabbah, takkan kal asad tu. Yang kele seumpama Zaidun asadun fi syaja'ah, yang buang adat tasbih sagai. Dan seumpama asadun fi syaja'ah, yang buang adat tasbih beserta musyabbah ketika pekhabar daripada sidid. Jadi ikhbar an Zaidin berarti na mubtada yang kageboh, Zaidun kageboh. Baik dia ke isti'arah. Wala quwata li zikrihi ma'an, dan hana jenis kekuatan bagi sebut keduanya. Adat tasbih dan wajah syabah keadaan beserta sebut musyabbah atau dengan hananya musyabbah. Tak sebut adat tasbih, tak sebut wajah syabah, nyen hana kuat tasbihnya. La quwata, hana kekuatan, lemah. Musyabbah tak sebut bijut, hana bijut. Karena ada benar hana pengaruh kan?
Yang tasbih balik pun pada membuang adat tasbih dan wajah. Yang tasbih balik. Musyabbah tersebut pijiran hana pijiran. Martabat yang kedua membuang salah satu daripada adat tasbih dan wajah. Musyabbah terbuang pijiran hana pijiran. Menyo tersebut wajah syabah dan tersebut adat tasbih. Yang tasbihnya hana kekuatan. Musyabbah tersebut pijiran hana pijiran. Jadi buang musyabbah hana jadi kuat. Dan hanya jenis kekuatan bagi sebut keduanya adat dan wajah ma'an hal keadaan beserta. Beserta menyebut musyabbah atau dengan ketiadaannya musyabbah. Seumpama Zaidun kal asad fi syaja'ah. Nyan hana taboh sapu bi, nyan hana kekuatan. Dan seumpama kal asad fi syaja'ah, khabar daripada Zaidun. Zaidun hana takun tabuang Zaidun, tabuang musyabbah. Takun kal asad fi syaja'ah. Ngon takun Zaidun kal asad fi syaja'ah, taban. Tasbihnya hana kekuatan. Wallahu a'lam bishawab.